Hello guys, good morning. Well, today Miss Yuli will explain some things that you still don't understand. So we will make a note. Kita akan mencatat. Kalian perlu tulis di buku tulis kalian dengan baik. Well, let's start. Okay, di bab pertama we talk about how can I get to the bank. Bagaimana caranya pergi ke bank? Okay, first let us remember 5W1H. What, where, who, when, why, and how. Remember, what means apa, where, di mana, who, siapa, when, kapan, why, mengapa, how, bagaimana. When we talk about how, ketika kita bicara tentang how, bagaimana, we will explain about cara. Bagaimana caranya? Oh, go straight, turn left, turn right, turn around, walk along the street. For example, the question is like this. How can I go to school? Just go straight and then turn left. And then when we talk about where, di mana, itu kita akan membahas tentang letaknya. Letaknya di mana? Oh, di atas, on. And then di bawah, under. In, di dalam, between, bla bla bla. Kalian bisa baca. And then Miss Yuli mau ingatkan lagi, when we use is, there is a book. Ada sebuah buku. Jadi is dipakai untuk hanya satu, hanya satu. And then kalau there are itu lebih dari satu, there are two books. Jadi kalau udah dua bendanya, jangan lupa pakai are, dan di bawah di belakangnya benda ditambahi huruf s atau es tergantung. Oke? Jadi remember, there are lebih dari satu, there is cuman satu. Very good. Okay, let's check this sentence. The cat is between boy and girl. The cat, karena catnya cuman satu, jadi kita pakai is. And then propositionnya between, di antara. Kucing di antara laki-laki dan perempuan, anak laki-laki dan perempuan. Kalau satu. Kemudian kalau lebih dari satu nih, berarti bukan is, pakainya are, karena ada pencils. Ada s-nya di sini. Berarti bendanya cuman lebih dari satu, enggak cuman satu. So it is are, the pencils are, baru preposition under the table. The pencils are apa? In my bag misalnya. Pensilnya ada di dalam tasku. Very good. And then next, remember, when the question can, jawabannya can. Masih aja banyak yang salah. And then do, jawabannya tetap do. Kalau does pertanyaannya, jawabannya does. Do ini dipakai oleh subjek I, you, Dewi. Does dipakai oleh he, she, it. Okay, next. Can we turn back? Kita bisa kembali. Yes, we can. Yes, we can. Kalau nggak bisa, no, we can't. We can't. Cannot. Do you like pineapple? Yes, I do. No, I don't. Don't di sini kepanjangannya adalah do not. And then, does she like soto? Yes, she does. Or no, she does not. Does not. She doesn't. Very good. And then move to chapter 2. My daily routines, kegiatan sehari-hari. Nah, kalau kita bicara tentang kegiatan sehari-hari, so we will talk about simple present. Simple present itu rule-nya adalah subject plus verbs s or es. Es ini bacanya es ya. Nah, verb s or es ini hanya dipakai oleh subjek he, she, it. Lah terus Miss, kalau Ayu Dewi pakai apa? Ayu Dewi verbnya tetap formal, normal, tidak pakai s atau es. And then object. For example here. Okay, Miss Yuli wakes up at 4 o'clock every morning. Kenapa kok wakes up? Karena Miss Yuli di sini mewakili he, she, it. Miss Yuli yang mana? Yes, she. Kalau misalnya di sini Angga wakes up at 4 o'clock. Sudah betul? Betul. Karena Angga mewakili he. Oke?
Very good. And then I study English every Tuesday. I di sini bukan termasuk he, she, it. I di sini termasuk Ayu Dewi. Jadi tetap verbnya tanpa s atau es, tetap study, bukan studies ya. I study English every day. And then next, Samuel goes ya, tulisannya goes karena ditambah es. Nah, Miss, kenapa sih kok ada tambahan S sama IS? Ini namanya kata kerja yang tak beraturan dan beraturan. Kalian bisa cek di kamus masing-masing, biasanya ada. Jadi kalian cuman harus menghafal, nggak ada cara lain. Kalau misalnya subjeknya he, she, it, berarti verbnya harus tambah S atau IS. Jadi Samuel goes. And then what else? Samuel wakes up. Michael takes shower at 6 o'clock. Michael takes a bath at 6 o'clock. Bisa. Pokoknya yang cuman satu kayak gini, he, she, it kan cuman satu orang mereka. Itu pakai tambah S atau IS. Itu adalah aturan dari simple present. Oke, Samuel goes to school at 6:30 every day. Nah, sekarang coba lihat. Kalau Samuel cuma satu orang, di sini ada Andi and Hana. Andi and Hana ini mereka ya, karena ada dua. Go-nya tetap tidak ditambah S atau ES. Pergi ke sekolah bersama. Andi and Hana go to school together. Jadi verbnya tetap. Michael takes shower. Jadi peraturannya perlu diingat cuma ini doang. Ayu Dewi itu tetap, verbnya tetap seperti ini, tetap pakai verb dasar, verb 1. Nah, kalau yang ini verb 1 plus S or ES. Oke, remember simple present subject verb 1 plus S or ES khusus untuk subjek he, she, it, tidak untuk subjek Ayu Dewi plus objek. Oke, thank you for today. Well guys, Miss Yuli harap kalian semua mengerti dan mencatat dengan baik ya. Hari ini tugasnya hanya mencatat. Oke, kalau nggak ngerti boleh WA Miss Yuli. Thank you for today. God bless you. See you next time. Bye.